school form khaijago via government school teacher tam khaike boro kaisa prescribe room ni excuses ro no we don't have sufficient room so kemno to bori meya tam naini ne admission ri meya abone bagai ching to ti process rai ro elementary education school hostel le sabone bagai namba a backward level students ro ne bagai nam na bile a je village je parents ro kuno mane আসলে backward area Beri koroksa je koksu thamnabo bom haina te koksa jasa. Hambai norokno media rokno norok tini phai sengmani bagai abong kahai sing to puilawano sing media wo sing saklai rika sini hachal rogo guardian rok baksa phun rok khayo baksa phai kipili thango ka sing saka taklai to sing sit gerei sini oro to belai student kabang sini prai 3000 high student tong tabu hangga sini je infrastructure ba sini capacity ni baire hayongi tongkha aun bagai sing taklai ekmatro KG1 tai class 1 asimin nanai sing notice ro rika media rogo rika aboni porebu o sakango abori masa phai sono saphayo no admission mananai kri borok borok pore nai aptio ni sau kri borok porne pore abot to sing khumpui simini abona sing daito nai mayable sorkani government school tong kabang ma joto district joto area joto subdivision 100টা বিদ্যাজ্যোতি স্কুল দङ চিনি খুম্পুইবো কাইসা তাই আমনো কারিবো joto no school koto koto tawo CBSE ong baikha aro go pore thonta जों नायसिमैया चिनि capacity kri room kaya bench rogo khoro kaisa bench rogo khoroktam khoroburi rok sere ro asogoi dङ je por naini phan ka hangkai pore thon karon brongno quality education rana nangse haine admission khlai rikha paikha hayable an bagai जों saka naidi जों to naimiya nongawo जों bai tokra tokri khlai to lab kre nongo thani sarkar bai salaidi mondir rok bai salaidi जों ba tamo ba jono school tangai rikha nainani bagai kahamka school chalone bagai जों tipra saran bagai जों kahamkai khlainani bagai जों chesta khlai tongle apte hi sakata awsebo tamon jane omjagai thangai जों to saimiya bo media rogo riwana nai bo tamon director ono sanai apte rok nai जों nukhata karon bagai जों joto lukorok na sana nayo sini seat capacity gerei sini infrastructure ni mote sini over student ongoi tongo sini o je tabok je bortoman infrastructure ka जों 2000 hairok sini capacity o jago जों 3000 student जों nai tongo tai besok nanaba awni bagai taklai bisa जों gap rewi nangkai जों khali bali rogo जों juda class ba oino class rogo जों nanani chesta khlaiane abonota Taklai bisi robong tangke taklai bisi jora tangke kaisa class hol kai besek rok section ke khagir. taklai bisio sini kom phana sini 4টা section ni kom kri joto class ano engkai maximum tong sini class 6 o 10টা section tong tab abono highest 10টা section tong class 8 400 ni upor kaisa section jekhane jono CBSE norm sawo 40 maximum norok takhaidi amoni bagai जों tabo 10টা section class 6 ka minimum geri mane jini 4টা section to 11 12 robo hani sini 4টা section rok to ar samang 3টা sign by ka 4টা ka sini to room nangle section khaina kai ka room book geri sini ka je mansak जों to khain tong rin tong ekdom sugui जों rin tong ekdom ongsogya sak nai amoni bagai जों ta klai gai जों tai nai mania Engke je koksil jajak mane abo to kobang no lukurok no nukjak engke tabuk lukurok no khumpui school ni je o issue no tui bo hake message ri no ogono ta tasing je samani abo to baksa to kabang masuk borok kabang na bisinga baksa sajagya tongnai potrepot hedaba baksa mana musui maya tongnai abo no to जों asuk hazar borok no to जों rigul paya jinbu to kaisa rules tongo niyom tongo ha niyom mote जों mathangnai abo nini ani khajani phigoni ni to sugya sanai borok to sai tongthon kintu जों to sini position sini niyom जों basai tongo hedaba जों ora haino je phayo je naw je phaina apti khata mayable abo to kuno sarkar phano nai mangla gabo ase lakh student rok ma apti khainai abo to sini capacity bai जों ma tongo jodi taibo khumpui no kotor khaina kai to borok government bai salaithon jono tangai rithon additional room rok additional building rok tangthon khumpui tai 10টা tamma goti tongba hedaba go kaisa kesep sikon teo to asuk changna ko yable heda karon capacity tongo abo to aro जों punto haike sere no phrangi meya sin quality education ni proshno tongo
tai bisi chino bidya juti tai CBSE chini sere rong ni bobisot no jeng manai nai hesi je poranai rok borok kaham kai borok no jeng poreri mananang abono ta chini na harmu ambangi lukorok busit nani klayo busithun sithun abo joto kaham dokha hamnani bagai tai jati hamnani bagai joto no quality education nayo tabo haino borti manma bai kerei borok ni sama bai mi abo obo kerei man sinoro 99% chini obo BPL sana thangka kai noro khusnati BPL sara অথবা 1% 2% tongano gai school to BPL ni bagai ti buklogi meya school to common general joto no borti nai hai pano BPL rong no preference reserve ko chini borok jara hok janai ba kerei borok apti haita hamai